Tini women PS o phaimani karon tamo nongni? O, nono khna kana koyek din swkang o Astabolni patimung tei, mane omoni connection to, connection no kaisa masa bwrwi Tiprajwk no tam khaika, chini against o kaisa complain khaika, je chwng bono harass khaika, tai kwbangma text rok, mane ekdom 2-4 bosor agini, obo besi ya, mane tam sanai, ei, dol da wngmano, amtwi rok agini swngmani 4 bosor age. Tai bini je o koyek din, mane je twi walaimani, obo mane o chwla rok je bumani, omono khai phunugwi chwngno chini beparo complain kaisa rikha. Hinkhe complain rimani pore ma'am song chwngno bo ri hinkha ang tini exam tongmani, ani internal exam choli tongo, khwna bo exam tongo, ekdom ang bokhorok bo ri hin tongmani, hinkhe ma'am chwngno call khaikha, hinkhe ang sakha, "Ma'am, mane haya khe tudak no," hinkhe ma'am sakha, "Jesa phano khai haidi, hinkhe ulo nini bejal wngnai," hinwi. Hinkhe chwng hailaikha, haimani pore, bono bo, o bwrwi bo, o bwrwini bagwi bo 3 ghonta chwng naisingkha, naisingwi o bwrwi 3 ghonta haimani pore bo ekdom mane bo emon babe hapkha mane, tai emon babe sai tongo chini bepare, jemon mane ekdom mane hamya khai chwngno omo khai tongo police ni bwskango. Hinkhe police ma'am bo proof sankha, hinkhe proof bini oro kunu proof kuje kwrwi. Simi tongo o text rok. Hinkhe text rok bai tabukni dino social media chwng tangwi khaiba, masano masano chwng nuklaio, hinkhe nuklai kok salaio. Hinkhe ba amtwi khe chwng 4 bosor agini kok bo oro tisaio. Tei kaisa kok khe koyek din swkang, mane bo o kok bo tisakha, police no omo khai main complaint rikha je 17 tarikh o Nandanagar se chwng bono mane yak soton pho, mane ang bai bo scooty kajak pho, tai bini yak soton pho. Hinkhe 17 tarikh ni ghotna bo khwna mane miya horo hai je oro hai complaint rio. Hinkhe omoni karon tam ba, karon bo oroni jori tongo, karon o chwla rok je chwngno bunai, borok no twi omo khairi tongo, bwrwi no twi, karon chwng o case mane tisa tu hinwi. Hinkhe chwng khe o case tai tisa liya, chwng, ang onek uansugwi naikha, tabuk le borok no tai ang tai yakarya. Onek jon ano call khai tongo je mane maaf khai siri omo, tabuk le tai ang tai borok no maaf khai manliya. Ar biyon ni kok biyon. Ang bo tam sanai tabuk borok to, bo to false allegation rima kwlaio, khaya tei ta khayo, proof bo rimaya bo. Hinkhe tabuk bo to chwngno sakha 17 no hai hai khaikha, mane boni bono yak sotonkha, romphaikha hai se hinwi. Hajino chwng proof bo rimano re, chwng bo jaga bo jaga tongmani, chini buma no ban swngwi naimano chwng bo jaga tongmani. Tei bo tei kaisa bini main kok tabuk naidi, bo to ta hai khe kwlang thangkha. Omo to chaya kwlaio onek. Tai chwng o Tipra chwngno application bo sirikha. Chwng khaya dire phano tei tam khainai. Omo to emni to mutual khairikha, ma'am song chwngno kok sariya koi duita party baino. Tophano tabuk je case je choli tongmani abo takphano choli tongo. Tei chwng justice nango. Kwcharo bo bukhukni yak romya na adino. Chwng kuno romma chwng romya, bai khe romna sa. Ar bo bwrwi to chwng tu bo omo khaya. Mane wo age se 4 bosor age ba 2 bosor age ba 1 bosor age ang saimaya, ang nukya kho, ang tabuk chwngno bo phunukya kho. Ano khai tabuk ano se joto mane tabuk saiman tongo je borok mane ano mane ani mane ang se case riwi nei. Hinkhe ano mang phasina se sakai tabuk tam sai tong biyon se scooty chaluk tong pho ang khai ukulogo tong pho. Hinkhe bono 17 tarikh o yak soton pho. Hinkhe 17 tarikh o jodi 17 tarikh o jodi ang boni yak soton khe bo 17 tarikh o hai ba 18 tarikh o hai phano bo kaisa chini beparo oro ri mankhamu, complaint ri mankhamu. Chini ghotna wngkha, chwng FIR khaikha 19 tarikh o wngna. 19 tarikh o FIR khaimani pore bo 20 tarikh o hai se omo complaint rio. Hinkhe omoni mane tamo? Hinkhe bobo jorito, jorito mane tamo o bwrwini twi no kok banglaimani. Hinkhe o bwrwini mung chwng mane mung sana bo muchungya, bo Tiprajwk no mane tokhono mane para bo sana muchungya, kuno bo sana muchungya, bini mung nana muchungya ta. Acha, tamo wansok, a chwla rokno banchi rwna bagwi da bo allegation, tatal allegation riwi norokno tamo o thana o borok case rwphaikha na ba amhai. Amtwi, ani moto to ang amtwi no. Amtwi bo wngmano, hingke tei kaisa wngmano, mane bo khai lachi khana, mane by mistake chwng bini mung mention khai rikha na, hingke omon twi bo amtwi khe lachi phano chwngno amtwi khe khaina nai khana. Chwng to, chwng tabuk tai omoni mane tai bono tai yakarya. Tabuk ano kisa khe bo ano call khai tongo borok. Je nwng case ri bo tam khainai, nwng bo ukil ma romnai, chwng bo ukil ma romnai, nini bo rang thangtu, ang kunu wngjakya. Jesa phano thangtu, tongphano ang tabuk le bono ang yakarya. Karon ang dui tin bar amtwi khai bujak kha, ang tei waisa ani ang thwibo mano. Ani kunu omo se kwrwi. Borok ade khai khe aphuru khe tei tamo wngnai. Boni kunu guarantee kwrwi. Guarantee se kwrwi. O bukhuk le tani camera bwskango, media ni bwskango nukjana nailiya. Tabuk ang police station hai mani ma'am song bo sai tongo, tangwi media twi hai khe ano se omo sai tongo. Are media no to ang twiya, omo to kaisa omo ekta emon ekta bepar wng tongo, karon ani bo backup nang bwle, ani to kebo kwrwi. Baba bo ta hai ekdom tension o bo ekdom wng tongo, rugi wng tongo. Ma norok kubui no phunukna bagwi media rokno phano ma Omono. Karon borok tabuk o bukhuk bai norok hwnkhe tabuk mili laikha na? Mili laikha, ma'am bo salaikha, norok nukha na. Khnadi o, ang o Tiprajwk bwrwi, mane bwrwino sana muchungo. Mane tabuk to bo complain rikha, complain bo tisakha. Chwng mutual bo wngkha, chwng tai bini mung bo naya, chwng bono involve bo khaina muchungya. Chwng poila bo bini mung kuno mane bini bono hamya twi phunukmani omo twi chwng involve khaina niya. Mane chwng khai aphuru phunukna naimani je o bwrwini mane masa bwrwini twi kok banglai chwngno bumani. Simi aswkno chwng pogwi phano bini mung nai rikha na, mane bo bo chajakya wngkha na. Tabuk chwng hamlaikha, tai ang o nono bo, o bwrwino bo ang ekdom mane omo request khainai, tai jemon mane chini beparo bo ata batar mane kuno jemon amtwi false allegation ta false allegation ta rithu, tai chwng bo bini mane bo bai ekdom kaham khe no hamwi tongnai ta. नहीं था, अपने आप में एक दूसरे से कॉम्प्रोमाइज हो गया। कुछ नहीं है अभी, फिलहाल सब कुछ ठीक है। तो, one second, one second. कुछ नहीं होगा। हाँ। उस दिन का वो क्या क्या एक दूसरे के मतलब मिसअंडरस्टैंडिंग थी, जो सब अभी आपका पियास में आके क्या हो रहा है? क्या कुछ नहीं हुआ है, सब कुछ ठीक है। सॉल्व हो गया क्या?